Tere jälle Autonete proovisõitu vaatama. Üsna pea jõuab ka meie Fordi müügisalongidesse uus C-Max. Grand C-Max, suurem, mis meil on täna siin ette näidata, ja tavaline C-Max. Ning täna üritame sotti saada, mida need autod endast kujutavad. C-Max on väike Fordi mahtuniversaal, seetõttu selle kerejooned on sellised jäsakad, kompaktsed, kuid tegelikult on tegu ääretult mahuka sõidukiga. Selle Grand versioonis mahutab auto 7 inimest. Noh, need tagumised kaks muidugi peaksid olema lapsed sinna. Täiskasvanud inimene vähemalt pikka sõitu tegema ei mahu, õigemini tal on seal suhteliselt ebamugav olla, kuid seest ruumi, arvestades auto üsnagi kompaktseid mõõtmeid, on siin tõepoolest väga-väga palju. Muidugi me ei saa ilma selle nina osata, mida me oleme viimastelt Fordi mudelitelt näinud. See näeb tõeliselt sportlik ja dünaamiline välja. Ja tõepoolest tegu on sellise õnnestumisega, et ka Fordi disainerid ütlevad, et ilmselt selline kujustus jääb nendele autodele üsnagi pikaks ajaks. Ja seepärast lihvitakse seda täiuslikkuseni, lisatakse peeneid nüansse, mis kõik tegelikult väärivad oma ette tähelepanu ning annavad auto üldmuljele tõepoolest hästi palju juurde. Kui tavaline C-Max on tavaliste ustega, siis Grand lükanduksega. Aga mis see annab? See annab, et siia keskmisesse istmeritta on väga hea ligipääs. Oma etteooper on muidugi pagasiruum. Ja sellega toimetamine on siin tehtud lihtsaks ja mugavaks. Ruumi on siin taga tõepoolest palju. Hetkel küll on kõrvalistu ja iste maksimaalselt ette lükatud ja seal on ka tegelikult üsna palju ruumi, aga siin taga isegi minusugune pikk inimene mahub täiesti vabalt istuma. Juhiiste on hetkel maksimaalselt taga, see tähendab, et ees on ruumi väga palju ja ka siia taha ikkagi võib väiksem inimene täiesti vabalt ära mahtuda. Siia taha kolmandasse ritta ma siiski teie lahkel loal ronima ei hakkaks. Ka juhi töökoht on mugav ja ergonoomiline. Sisekujustus on täiesti uus, rooliratas on uus, peaks idee poolest paremini käes istuma ning otse loomulikult kõik vajalikud funktsioonid on toodud juhile siia rooli peale välja. 8-tollise ekraaniga Sync 2 multimeediasüsteem võimaldab aga juba praktiliselt kõike, mida hingi haldab. Siia on võimalik ühendada telefone, tahvelarvuteid, USB-pulki ja SD-mälukaarte. Millega iganes tahate oma muusikat või muud meeldivaid asju siia tuua, see kõik on võimalik. Siin kasutatakse palju erinevaid materjale, osad on jäigad, osad on pehmed, aga see kõik on silmale mõnus vaadata, kuigi see üldpilt on minu arvates pisut ulmeline, midagi tulnukatest või kosmoselaevast või mine sa tea, aga igal juhul tavalisest erinev. Aga siin tuleb kindlasti rääkida juhti abistavast elektroonikast. Me olemegi ju jõudnud aega, kus tegelikult elektroonika on see, mis sunnib autot käituma kõige ökonoomsemalt, sõitma võimalikult vähe kütust kasutades ja mis peamine turvaliselt. Ja C-Maxi varustusse kuulub terve rida igasuguseid lahendusi, mis aitavadki turvalisust teel oluliselt tõsta. Muudest mugavust tõstvatest lisadest, muidugi start-stop, roolisoojendus, elektriline tagaluuk, parkimisandurid ja parkimisabid, need kõik on siin autol olemas. Jõuallika valik on lai, kõik Fordi viimased ökomootorid on siin esindatud, vali ainult välja ja hakka sõitma. Ja nii tulebki välja, et kui te otsite oma perre uut ökonoomset autot, siis C-Max võiks olla väga arvestatav variant. Meie näeme teiega järgmisel nädalal, seniks nägemist!